guys. Malakasan yan. God damn bro. Ayan o, tignan nyo naman yan. Kulay pa lang. So kaya natin papadala to. Damn bro. Proven yan bro. Ano? Malupit. Bukan natin yan no. Dang bro. Ano naman yung tayuan naman yan. Ito pa. Ganda. Ayan o. Dalawa na guys. Ayun o. Dalawa na. Ganda ng itlog.